Dhaggete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allo ገሪቡብና ድንጋቤ ድብሎ ያና ኢየሱስ ግዶልልታ ማናዎ ልቦ ይኬኖ ዋመላዎ ሱርታይ ኢየሱስ አሞኮንባቸው ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaenonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwanno hiitto keeshshitini annenkenna mootichinke maassameho ikko Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni techo 12 roso ha'neeti shinqoommohu Rest in Christ fooliishsho Yesuusinni yaanno sasu agani birxichi giddo yaate. Mootichu fajjo techo ani Atikilti Isayyasinna Paaster Beyyene Baraasihu tenne xiinxallo haa'ne shinqoommo yaate. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke hanafankera albaanni Paaster Beyyene addi huuccatto assanke baalunku huucci'no. Maganonkenna annanke kalaqaanchonke galatu ayirrinyote Maganinkera ikko agarte allaalte techo geeshsha iillishoottonke daafira sai dirinni kunni haaru diro iillishoottonke daafira galaxxineemmohe mooticha'ya. Dininke egennooti dininke wolqaatina ate egenno ate wolqa angakki irkisse konne diro tayissiyonke. Kunni albirano ikkeenna hexxonke ateeti angakki amadde doogo leellishattonkera mito mito so'neemmo wote kawaa hadhe yaatto huucci'neemmohe. Xa tenne saate mereeronke leellite qaalikkita tiro kulattonkera Qullaawu Ayyaani mereeronke ikkara huucci'neemmohe. Tenne yanna atera sayinse uyineemmo Mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni አሜን። አሜን። Paaster Maassami baxantino roduuwa techo qummeessinke haaraminohu hakkuyi albaanni techo birxichinke 12 rosi birxichi yaannohu longing for more ወይም የላቀውን የበለጠውን መናፈቅ ሲዳሙ አፊኒኖ roore hexxa rooreyoha halcha yaanno birxichu affareyo techora qummeessu haaramiyonkehu umi Qorontoosi sokka tonnenna kiiro leete aanaati Ingilizete Amaarunna Sidaamu afiinni kowiicho la'neemmo yaate. Greetings brothers and sisters, today's lesson is lesson 11 entitled Longing for More under the quarterly theme of Rest in Christ. Today's memory text is taken from 1 Corinthians chapter 10 verse 6. It reads like this. Now these things took place as examples for us, that we might not desire evil as they did. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች የዛሬው ትምህርታችን 11ኛ ትምህርት ነው ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት በክርስቶስ ማረፍ የሚል የሶስት ወር ጥናት ይዘን እየገፋን እንገኛለን። የ11ኛ ትምህርት የመግቢያ ጥቅስ አንደኛ ቆሮንቶስ 10:6 ላይ ይገኛል። በጌታ ስም አነባለሁ። እንዲህ ይላል፣ እነዚህም ክፉ ነገር እንደተመኙ እኛ ደግሞ እንዳንመኝ ይህ ምሳሌ ሆነልን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa techo qummeessinke haraminohu wonenummonte gede umi Qorontoosi tonnenna leete aaninniiti. Maganu qaali togo yawo, kurino busha coye hexxitu gede halchitu gede ninkeno halchinonke halchineemmokki gede kuni lawishsha ikkinke yawo. Tenne aana addi addi hedooti Paaster Beyyenera kayiseemmohuna Paaster umo assite shiima baara ninkewi baxxite keeshshootto tenne xiinxallorano eate kaayyo diafirootto Itophiya haroottota macciishshinoommona hanni xiinxallonke widira sufankera albaanni hiittoo yanna sayisitto Itophiyaho roduuwu hiittooti haranchuyi hiitto keeshshitto? እሺ Maganu Itophiyaho keeshshummo yanna mittu agana aleenniiti mite. 10 lamala geya keeshshoommo. Anera kayi seeda yanna labbe dileeltinoe, hara'mitinoe lowo geeshsha. Mannu geeda banxayi gobba meessi gobba ha'nayi wote yanna lowo geya hara'mitawo. Na dancha gede Maganu wolqanni faayya yanna sayinsoommo Itophiyaho aninna galte'ya qaaqqu anete ledo mitteenni ha'noommohu. Tuulate minu noonke, hakko fooliishshi'nummo. Tuulate beetekiristiyaanera mito mito soqqammayi hasiisaare assinayi keeshshinummo. Hakkiichi sa'ne 69 diro sargenkeha ayirrinsammora Dongore ha'nummo. Dongore ani ilamoommo dargaati. Hakko lossiyonke manni ledo, jaalla'ya ledo mitteenni hatte beetekiristiyaane giddo Magano galantayi mitteenni inte ange mitteenni dancha yanna sayinsoommo Dongora. Hatti yanna hawantara dikkitino. Hakkiichinnino fulle beetekiristiyaane temarooti beetekiristiyaane massaggaari Looko Hayittalate yinanni darga Looko Hayittala massitino. Looko Hayittala haaro darga dikkitino. Bashsho Guurete yinanni darga tamaareemmo wote Lookote rodoo nooena mito mito mare hakko galeemmo. Ani ledo hakka timirtete mine hadhaari jaalla'ya lowo manna hakko gaxarete gatteore afummo. Lowo geeshsha hagiidhummo. Hakko mino Magano kaa'lie geeshsha sokka sayise daammo. Haaro beetekiristiyaane mi'nitayi no. Hakko noo manni gaxa gabarete baatto loosidhe galtino mannaati, wolqa afidhinoreeti. Hanaffiyo beetekiristiyaane la'nayi wote lowo geeshsha maala'linayite, likkete alee hala'ladote. Mamii abbitinayi yeemmo wote Maganu aannonketeenna Magano hexxite jammartiyo ammana'ne gede ikko'ne agure daammo yaate. Hakkiichinni fulle Wolayitta Sooddo woshshineennae Sooddo harummo. Sooddote noo beetekiristiyaanera hatto mitte weekend Arbe Qidaame hashsha sase pirogiraame dancha gede sayinsummo insa ledo. Qaaqquullu maassamahu no. Wongeelawitu sibsaabino no, training wongeelawete yinanni noona hakkano marre Maganu kaa'lie geeshsha hakko noo manni ledo hattoonni sayise dawommo. Wolu maati Hopi chaanaalera televizhiinete me''e sokkaasira dafoommo, 2 latironna hakkii sa'yoro dafoommona hakkeeshshi sokka sibkate sayise dawommo televizhiinete. Muli yannara fultukki digattaana la''ate dandiitinanni yaate. Na hakkuyi gedensaanni yaw baalu geda dancha yinoonniri baalu goofaho, goofimarcho afi'nona banxa hee'neenna yannanke iillitino daafira agurre kawiichira dangoommo yaate. Maganoho galata agurranna yineemmori dino, baaluri ninkera faayyaho. Ameen. Maganu galatillo Paaster Halaalinta xeerti'ne hee'noommorura shiima hinaasiisaa coyeeti hasaabbayi noottohuna kayi Maganu galatillo lowo geya hagiidhinoommo. Halaale coyi'rate ikkiro Feesbuukete shiima shiima hedo beehoottota anino la''ate kaayyo afiroommo. Dongora togoo yanna sayinsummo, Tuulate togoo yanna noonke, Wolayitta Sooddo togoo yanna sayinsummo yitayi danchu daninniiti hoshshakki hasaabbayi keeshshoottonkehu Feesbuukete noo manni leona. Hakkiicho hedo wortiyoreno laoommo. Dihadhe soqqamittonna towaatitto manna calla ikkikkinni Wolqixxe daatto mamooteeti, Kawiira daatto mamooteeti yitayi Addis Ababaho togoo beetekiristiyaanera haaro fa'ninoommona mamoote daatto yitayi wortiyore laoommona xa yanna'ya gooffiyo Maganuyiiro daanno diro daate kaayyo afirummoro towaateemmo'ne yoottotino leeltaena Maganoho galatu iillo. Halaalinta dadillisaarino baeokkiha ikkiro Maganu eltoyi hagiirsiisaarino hatto Maganu manni mereero noota la'neemmona Kiristoosiwa iillishshaa doogo yaanno maxaafi noona hakkuyi aana mitte hedo wo'ma woyte wodani'yara daggaatino mayyaanno cubbuyi kainohunni te baatto utanna. Hatto qaqqasaari wo'miteyo hanafu ikkiha ikkiro utaho aleenni daraaro hattono lowo geeshsha jawa uta ወይም ደግሞ lowo geeshsha bati'reyo utirano aleenni adalchu gotti yee Maganu baxilleho yaannoha lallawaho yitawo hedo noona dadillisaari xissaari guuqaarino hee'reenna hakkuyira aleenni kayinni xaano Maganu baxillinna Maganu danchumma leeltayi noo daafo Maganu maassameho ikko Maganu maassirohe. Techo xiinxallonke widira hinge e'neemmo woyite longing for more yitawo hedo mite hedo kayisanna atino dawartanna sunfeemmona hanni lame hedo balaxxe kayisattonke. Mitte baptized into Moses ወይም ሙሴ widira hige cuuama yaa mayyaate? Suffeno ritual and sacrifices umi ቤተ ክርስቲያንera ወይም Maganu umi meqdese giddo nooti kakkalote addi addi ayyaanaameno loossa noona hakkuri halansite worattonke. እሺ Maganohe techonke rosi lawishshu daafira lawishshaho type yineemmori no ቅዱስete giddo type ወይም ጥላው ይኔሞ ሞዴል ጥላ አማርኛ ምሳሌ ይላል መጽሐፍ ቅዱስ ላይ giddo wo'miyo yaate እና techonke xiinxallo መጽሐፍ ቅዱስete giddo lawishshu daafiraati hasaambeemmo. Lawishshaho yaa mayyaate yiniha ikkiro mittoricho mitto jawaricho lawishshaho Yerusaalame bireta hundu Yerusaalame jawa shiimicco darga mittu manchi gibbe geeshshi darga lowo katama loonse insa furcho me'e nooro hakkawaro mayinni loonsayiro doogo baala hatto assine loonse loonsoonniti no yaate. Mannu xa turistootu martaa wote bire Yerusaalame maa labbaaro hattee shinqicco gibbe giddo loonsoonni loosinni calla haransine egennaamu loosihunni calla la'ate dandaanno yaate. Hatti xa shinqicco gibbe giddo lowo katama abbate dandiinayina kayinni sunuyi asse seekke xiinxalle lainohu bire Yerusaalame maa labbaaro hatte gibbe giddo loonsoonnita shinqicco Yerusaalame lae afate dandaanno yaate. Lawishshaho yaa ise. Xa United States Niiwoorke no muuzeeme giddo Niiwoorki katama jawa katama mageeshshiha me'enna me'e miliyoone manni hee'rawo katama hiittoo fooqqa heedhawo katama shinqicco 820 kaare meetire giddo hakko katama faayya gede assine egennaamu loosseenna baalare katamu giddo noore baala jajjabbaricho laate dandiinanni. Hige xa hattee liccichi gibbe giddo katama baala minnoonniha ikkikkinni hatti gibbe lawishshaho yaate. Xa መጽሐፍ ቅዱስንke giddo addi addi ayinati lawishsha la'neemmo. Umihu maati? Wona hiitto Muse cuuama hiittoti umi Qorontoosi 10 fooliishsho 10 yaate kiiro 1-61 geeshsha nooha la'neemmo wote Israeelete ooso Gibitsete gobba fultu garaati la'neemmo. Israeelete ooso borojjimmate 430 diro borojjimmate keeshshiteyowiinni fultu wote doogote ikkeyonsare la'neemmo. Addi addi ayinati iillannaati ikkeyo umita gomichu massagaansawa hadhayi dagge ቀይ ባህር yinanni baara iillitu wote hakko baaruno lamewa beehameennaati la'eyo. Sagale mannaho yinanniti iiminni dirtannansa ittayi sa'eyo. Kinchu giddoyi wayi buqqise fulanna aggayi sa'eyo. Konne baala Phaawuloosi lawishshaho yaate. Hakkoye baara fultuta Cuuamate lawishshaati. Xa borojjimmate noori hakko baara fultu gedensaanni haaro heeshsho heedhaa yaate. Laakkita borojjimma dino. Borojjimma dino laakkita. Haaro heeshsho heedhaa yaate. Na cubbu borojjimmanni fulle Yesuusire ikkinay wote cuuamatenni haaro ikkinay wote borojjimmate fullo yaate. Na hattee Israeelete ooso Ertiru baara sa'uta umi Qorontoosi la'neemmo wote Phaawuloosi cuuamate lawishshaati yaate. Lawishsha yaate. Iimi dirteenna ittu sagale manna hatti sagale Mootichu Yesuusiwa qolte leellishshaate. Mootichu Yesuus Kiristoosi Yohaannisi Wongeelira 24:8 ani heeshshote buddeenaati yino na heeshshote sagaleeti ani lawishsha yaate. Hakku mannaho yinanni sagale hatti albira daannoha heeshshote sagale ikkinoha Yesuusa leellishshaate yaate. Waa kinchu buqqisi waayino heeshshote waa ikkiha Samaariyu buicho mule hattee manchote waa hayikkisi ei wote mayyinose konne waa agaahu gooraana ani eemmo waa agaahu layikkita digooraahu. Hakkoye layikkita goo'naayikki waa heeshshonniha aannoha Yesuusa leellishaho yaate hakku wayi. Kunnira xa Maxaaf Qiddusenke giddo hattoori wo'mino yaate. Hattoori wo'mino yaate. Lawishshiishshunni borreessamino. Mitteseeti. Cuuamate daafira hakkoye xa Qeyi Baahire fultuta cuuamate lawishshiishshaati yino Phaawuloosi. Layikkitino maati? Rituals and sacrifice yineemmori no. Ritual yaa mayyaate? Mittichoricho hinge hinge assinanni rosooti yaate. Mitte sanantino sa'atenni yannanni hinge hinge assinanni rosooti yaate ritual. Lawishshaho qaaqquulle hinko borrishira hinko hayishshira hashsha hashsha goxaawote tamaarsiisa lowo geya kabbaadete ishi diya giddete afoo fanca mandeete hayishshinanni. Hatto assinanni umi diro layinki diro sayikki diro rosiinsanna qaaqquullu hakku hinko hattee hayishshira rosiu gedensaanni qarrisikki uminsa hayishshira heeshshonsa wona yuummo qaale ritual ikka yaate. Limdensa ikka uminsa hattee hinko kalaqa heeri diro baala hinkonsa hayishshirikki difulawo daallasu. Miteekke fuliha ikkiro mitte gatiyo yaate. Ani soodo soodo woy soodo yanna agummoro hawarro mite ajjayi hoseenna barri 9 kiilomeetire lekka'ya hara baxeemmo. Lowo diro ikkiyo hatto assanni 9 kiilomeetire barri lekka'ya hareemmo. Ajjayi hoseenna yaate. Ontete halee harate dandeemmona onte kayi digattaate. Roso'yaati hakku yaate. Miteekke gatiha ikkiro miteekke assummokki osoommo barra qirri yaanno. Ritual yinannihu rosu no. Maxaaf Qiddusenke giddo Zelewaawuyaanni maxaafa 4 sajjina 2 sajjina 9 la'neemmo wote kakkalote daafira la'neemmo. Kakkalote rosu. Maati hakku mittichu manchi cubbo loosiha ikkiro cubbisira gerecho abba. Mitte xe'e afi'nokki gerecho. Xure afi'nokki gerecho. Woy lekka hiiqqaminokkiha woy macca ta'inokkiha woy dinaakkiha gerecho seekkine la'neenna fayyo gerecho abbaho yaate cubbisira. Hakkuyi gedensaanni cubbaataamu angasi gerechu aana worawo, hakko gerechi gorramawo, hakko gerechi mundee du'nantawo cubbaataamu cubbisira maaro afirawo yaate. Wona lawishshaho yuummo type yuummo qaali isooti. Xa hakku gerechi lawishshaho yaate. Lawishshaho. Cuuaanchu Yohaannisi yinannihu Addis Kidaanete giddo Mootichu Yesuus Kiristoosi harayinoha xeertote lae kunaati alamete cubbo hoolaahu Maganu gerechi konneeti yinota la'neemmo. Maganu gerechi Yesuusa taaga ብሉይ Kidaanete gerechu mundee albira daannoha Yesuus Kiristoosi mundee leellishshaate yaate. Pheexiroosino umi Pheexiroosi 1:17-19 la'neemmo wote annuwi'nenni ragidhinoonni tenni kaphu heeshshonni Faawrichinni birrunna worqetenni ikkikkinni xe'e xure afidhinokkitenni Gerechu mundeenni woxxantinoonni yaa. Gerechu mundeenni woxxantinoonnita affinoonnina yaa. Hakku gerechi Yesuus Kiristoosaati yaate. Kunnira xa hakkuyi gerechu mundee giddo waanna qulfe qaale maati? Mundeete. Mundeete. Mundee du'nantukkinni cubbu maaro diafi'nanni. Bulu Kidaanete akkalu gondoorira gerechu mundee. Xa ninke beete meqdeseno dinonke hattooti gerechono abbate dagisanke kayinni Mootichu Yesuus Kiristoosiwi mundee alamete mitte hige du'nantewoti hatti cubbonke isira iima gordo hee'raahu isira ku'lineemmote cubbinkera maaro afi'neemmo yaate. Na hatti taaga akkalu gondoorira dunnanniti gerechu mundee haaru gondoori giddo Yesuusiwa qolte leellishshaate. Kunnira cubbaataamu xalalu Magani albaanni keeraancho ikkate wole mitteno wole doogo dinosi. Gerechu mundee, Kiristoosi Yesuusi mundeenni hayishshi'riro cubbosi ku'le fiyamano callaati. Kunnira wona yoottotera Muse cuuama Phaawuloosi Muse hakkoye baara fushshita cuuamate lawishshiishshaati no. Gerechu mundee Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundee lawishshiishshaati. Kunnira Matsahafu Qiddusenke giddo lawishshiishshaho type yineemmori no. Hatti xinaateno type yinanni. Type yinanni hakkuri koye xa lawishshiishsha ronsayi rosu typology yinanni rosu no yaate. Beetekiristiyaanayi Matsahafu Qiddusete tamaariwa. Na kunnira lawishshiishshunni borreessameori Matsahafu Qiddusete giddo lowori no. Xa me'ere la'nummo yaate baaru lamewa beehameenna sa'uti cuuamate lawishshiishshaati. Gerechu mundee Mootichu Yesuusi Kiristoosi mundee lawishshiishshaati. Israeelete ooso doogo aana ittu buddeeni heeshshote buddeena ikkinohu Yesuusi lawishshiishshaati. Kinchu fuli wayi heeshshote waa ikkinoha Mooticha Yesuusi Kiristoosa leellishawo yaate. Na kunnira xa techonke timirte lawishshiishshu daafiraati. Woleno la'neemmona xaa geeshsha noo konne. Paaster Mootichu Batsema assirohe danchu daninniiti xaphi assoottonkehu. Halaale coyi'rate ikkiro Sidaami giddono jajjabbu coye coyi'raa woyite lawishshiishshuyti maammaashshuyti coyi eao gede asse hasaawahuna Maganu qaali giddono hatto lawishshiishshuy coyi'noyirichi duuchuri no. Yesuusi rosiisi warono afoosi lawishshiishshuwi ikkina lawishshiishshiweelo difaniyo yaanno Maganu qaalina duuchare isino coyi'nori giddo ba'eo gerechinni ba'eo saantenni addi addi lawishshiishshinni coyi'rinota la'neemmona danchu daninniiti kayisoottonkehu maassami. Suffaw xa'mo'ya the example of rest ወይም fooliishshote lawishsha yaannoha kayisattonke hattono harden not your hearts wodana'ne kaajjishshinoonte yaanno woyite Maganu qaali mayyaasiitero hanni haranchi worattonke. Fooliishshote lawishshiishshaati yaannoha la''ate Ibraawuyaanete maxaafa fooliishsho 4 kiiro 1 15 geeshsha nooha la'neemmo wote hakko noo qaali waannu qulfe qaali hakko fooliishshote yaanno qaaleeti. Hige hige borreessaminoha la'neemmo qaali fooliishshote. Maxaafu Qiddusenke giddo fooliishshote yaanno qaali lowo tiro afidhino. Mittete alee tiro afidhino yaate. Balaxe wolu daafira mittuwano kullikki fooliishshi'no yaanno qaale Maganu umisi daafiraati horonsi'rinohu Zafixirati maxaafa borreessinohu. Fooliishshi'no yaannohu aye daafiraati? Maganu daafira. Maganu loosino looso baala lamalu barrinni gude. Lamalki barra looseo loosi baalunni fooliishshirino yaanno. Fooliishshote fooliishshino yaanno qaale Maganu daafiraati. Maganoho fooliishshino balaxe ayino balaxe fooliishshino iso ikkiyotaati maxaafu kulaankeho yaate. Fooliishshino yaa kalaqama uurriseho yaate. Kalaqae keeshshe umi barra layikki sayikkita shoolkita onta leekkita kalaqa lamalki barra fooliishshino yaate. Na kuni yaa mayyaate? Maalu fooliishsho bisu fooliishsho bisisi fooliishshino yaate bisinke fooliishsho bisu fooliishshooti. Na ayyaanu fooliishshono no bisu fooliishshono no. Na Ibraawuyaani shoolete sase fooliishsho la'neemmo. Sasu ayinati fooliishsho. Sase dana afidhino fooliishsho la'neemmo. Umita Israeelete ooso Kanaani e'e fooliishsho la'neemmo. Mitte fooliishshoseeti. Layikkita albira Maganu ooso Mootichu Yesuus Kiristoosi daanno wote hegerera fooliishsho la'neemmo shoolki fooliishsho. Sayikki fooliishsho Ibraawuyaani shoolete la'neemmoti Maganu tenne alame kalaqe lamalki barra fooliishshinota tenne sase fooliishshooti yaate Ibraawuyaani la'neemmote. Umiti Kanaani e'e fooliishshidhute Israeelete ooso, layikkiti Mootichu Yesuus Kiristoosi daanno wote Maganu ooso fooliishshidhaa fooliishshooti. Sayikkiti kayinni lamalki barra Maganu alame tenne baala kalaqe lamalki barra fooliishshiri fooliishsho daafira hedo no Ibraawuyaani shoolete aana. Ibraawuyaani shoolenna shoolete lamalki barri daafira Maganu togo yaanno. Lamalki barra looseo loosinni baalunni fooliishshirino yaanno yee borreessamino. Layikki fooliishsho Iyyaasu widoonni Kanaani e'uti Israeelete ooso afidhu fooliishsho ikkitinota Ibraawuyaani shoole kiiro 3 kiiro 9 kiiro 8 aana la'neemmo yaate. Na umi ilama Gibitsete fultuti ammana hooggino daafira ammana hoogansanni ka'nohunni wodaninsa heewonni ayisi ayane dooti heewa mandayi ልባችሁን እልከኛ አታድርጉ፣ ወዳና'ne kaajjado heewa leessa assitinoonte። Aye ledo deewisammayihu hakkunni ka'nohunni Israeelete ooso Maganu qixxeessiyonsa fooliishsho e'ukki gattino. Maganu qixxeessiyonsa fooliishsho yaa Kanaani marte e'e afidha fooliishsho afidhukki gattino. Ayi koo'o Gibitsete fultu gudisante xa hatte fooliishsho e'uri doogote aana ilanteyoreeti ikkina hunda ka'iichi fultu manni baalu doogoteeti goofiyo. Maganu xaariyota la'neemmo. Xaariyo de'awo fooliishsho'ya de'awo yee xaare e'aakki gede Magano hooliyo. Doogote aana ilanteyori kayinni hatte fooliishsho e'ate kaayyo afidhino yaate. Hatti Iyyaasu widoonni higge Kanaani e'ate kaayyo afidhuro nafa hatti fooliishshonni lawishshaho. Lawishshaho. Albira halaalaanchu fooliishsho hegerit Maganu ammanteyurira baalaho hegere fooliishsho noonsata leellishshaatella Kanaani e'uron afidhaa fooliishsho ikkina halaalaancho fooliishsho dikkitino. Na Ibraawuyaani shoolenna honsete Sambatu daafira coyi'rayi mayyaanno? Maganu dagara Sambatu fooliishsho gattiyonsa yaa. Gattiyonsa yaa. Albira fooliishsho noonsa ቀርቶላቸዋል። Albira fooliishsho noonsa. Fooliishshidhaa yaate. Mamoote halaalaancho fooliishsho daggabaati. Kunnira lamalki barrano ikkeenna maricho leellishaanke lamalki barra Maganu tenne alame kalaqe lamalki barra fooliishshi'no yine ninke fooliishshi'neemmoteno maricho la'neemmo yaate albira Mootichu Yesuus Kiristoosinni hegerera fooliishsho noonkete la'neemmo yaate. Hakkiichi sa'ne Israeelete ooso doogo ilanturi marte Kanaani e'utino hattino albira daggawo fooliishsho lawishshiishshaatilla yaate. Kunnira xa lamenti fooliishsho lawishshiishsha albira Jawa fooliishsho. Goofimarcho afidhinokki fooliishsho. Goofimarcho afidhinokki sambati. Xaa gede lamalki barra agarre calla ikkikkinni hegerera ikkawo sambati. Hegere fooliishsho Maganu oosora nootaati la'neemmo. Israeelete oosora calla ikkikkinni Ibraani Galaatiya 3 5 5 6 geeshsha nooha la'neemmota Girike dino, Ayihudawichu dino, borojjichu dino baalu Yesuusinni mitto yihu gedensaanni Mootichu Yesuus Kiristoosi ammante cuuantiyori baalu hakkuri gudisante Abiraami oosooti. Abiraami oosooti. Kunnira hakkuri Kiristoosa ammante cuuante ammanate Abiraami ooso ikkitinora baalaho hegere fooliishsho no yaate. Na kunnira xa tenne uulla aana fooliishshi'nanni fooliishsho hattee albira noo fooliishsho leellishshaho lawishshaati yaate. Tini lawishshu daafiraati la'nanni hee'noommo. Hakkiichinni xaano Ibraawuyaani maxaafi giddo wodana'ne kaajjishshinoonte yaanno. Ku'urira wona doogote gattu yuummo'neri mayiraati gatteyohu? Wodaninsa kaajjiyo daafira. Maganu meere assiyonsa? Baara lamewa beehe sayisiyonsari. Yiminni sagale dirrisannansa ittayi sa'iyori. Kinchu giddoyi wayi fulanna aggayi sa'iyori. Maganu xagge la'iyori baalu Maganu aana gungunteyo. Maganu aana gungunteyo. Maganunsa hanqe xaareeti de'a yee godheyo. Hakkiichi ninke afi'neemmo rosu no yaate. Marichooti afi'neemmo rosu yaa ninkeno hattee hegerera Maganu qixxeessiyonke fooliishsho afi'nummokki ganteemmokki gede agadhate hasiisanno. Ammana hoogatenni ka'nohunni wodaninsa kaajjado ikkinohunni ka'nohunni hatte fooliishsho e'ukki gattino. Ibrahiim 3:13 yaa mayyaanno? ካይንላ ነገር ግን ከእናንተ ማንም በኃጢአት መታለል እልከኛ እንዳይሆን ዛሬ ተብሎ ሲጠራ ሳለ በእያንዳንዱ ቀን እርስ በርሳችሁ ተመካከሩ። ዛሬ ድምፁን ብትሰሙ በማስመረር እንደሆነ ልባችሁን እልከኛ አታድርጉ። አማርኛ ማጨሽትናልና ግልጽ ነው። ካይንላ ki'ne giddo ayeno cubbu yidogame wodanisi heewisamaakki gede kaajjado ikkaakki gede Maganu ledo heewisamaaha ikkaakki gede teyo yine woshshinayi hee'neenna mittu mittunku barra mimmitu ledo amaalamme yaanno teyo yinayi barri no yaanno ዛሬ ተብሎ ሲጠራ ሳለ techo yinayi barri techo yinayi barra afira lowo geeshsha kaayyote. Xa tenne sokka macciishshitinayiri baalu techo yitinayi barra afidhino Maganu eenna. Itiyophiyaho xa haaru dirooti. Techo yinayi barra afira kaayyote. Techo yaanno qaali Ibraawuyaani 3:4 aana dimitte gana hige borreessamino. Lamente fooliishshora fooliishsho 3:4 no noo qaali techo yaanno qaali faarsote maxaafinni Mazmure Daawiti yaate 59 fooliishshonniiti haaraminohu. Mito mito laate mayyaanno techo Maganu qaale Maganunnita huuro macciishshinanni barraati yaanno Ibraani 3:4. Techo wodana'ne kaajjado assatenni techo wodana'ne kaajjado assitinoonte yaanno. Xaano heeshshotenniha Magano kaadisiisahu bushunna ammanannokki wodani mittu heeraakki gede teyo agadhe yaanno. Techo ammananke goofimarchu geeshsha kaajjinshe amadate hasiisaanke yaanno Ibraani 3:14. Techo Maganu fooliishsho eate hasiisaanke yaanno. Haranchuyi koye la'neemmo maati techo yaanno qaali qulfe qaale. Lowo geeshsha hasiisawo qaaleeti. Techo yaanno qaale, teyo yaanno qaale እና techo yinayikki barri daanno. Techo yineemmo barri sa'a ga'a ikkawo yaate. Techooti doorshanke seekkine doodhate hasiisawo. La'ne kawanna ka'a qolle la'ne hiikkoyeti yine doodhate hasiisankeho. እና techooti gatate barri yaate. እና techo gatate barra ikkiro teyo baate barrano ikkate dandaanno. Gibbiyoonira uyinoonsa kaayyo dadhineemmo teyo baate barrano ikkate dandaanno. Koye xa techo yaanno barri hegera deera. Techo nayi barri sa'a ga'a ikkawo yaate. Xa techo nayi hee'neennanni techo barri saikkinni halaalaanchoricho doodhate hasiisawo yaate. Israeelete ooso Kana'aani iillate shiimuri gatino. Hakko heedhe shiimuri gate heereennansa Kana'aani iillate shiimuri gate heereenna. Techo nayi barri heereennansa gibbiyo yaate. Hakko heedhe wodanansa kaajjado kincho assidhino yaate. Uyinoonsa kaayyo horonsidhukki gattino. Hakku barri saeo. Hakku barri saeo. Maganu xaari de'awa hakkiichira fooliishsho'ya de'awa. Kawiichi ninke afi'neemmo rosi kuni techo nayi barri sa'annoha ikkinota afate hasiissanno. Maganu uyinonke kaayyonni horonsi'ne techo wodananke kaajjado assate dandiineemmo ikkiro shaqqadono assate dandiineemmo yaate Maganu wolqa. Techo ammanate dandiineemmo ikkiro ammana hoogate dandiineemmo yaate. Ammana hoogate dandiineemmo gede ammana dandiineemmo yaate. Kun ninke angaati noohu. Danchare hasiisaare doodha. Kunnira Israeelete ooso fooliishsho Maganunnita e'ukki gattinohu ammana hooggiyo daafira wodanansa kinchu gede assite kaajjishidhino daafira Maganu ledo heewo amaddino daafira hakkunni ka'nohunni Maganu xaareenna e'ukki gatteyo ninkeno e'nummokki Maganu qixxeessinonke ta hegere fooliishsho afi'nummokki ganteemmokki gede wodananke kaajjado afi'nonke wodananke mootichu wolqanni shaqqishateeti hasiisaankeho yaate. Shiima geya seedisummo lawe. Pastor diseedisootto danchu daninniiti xawisoottonkehu maassami baxantino roduuwa kuna pastori kayisa woyte anino konne albaanni hatto xunse laoommokki hedo la'ayi noommona duucha woyte lamalki barra sambata ayirrisa hasiissawo Maganu qaali togo yaanno yineemmo woyte isi umisi lawishsha ikkinota isi umisi hincilaallimma roore fooliishsho leellishata dihuwanteemmona kayinnilla Maganu oososira qixxeessiyoti wodanuno hediyokkiti yaanno Maganu qaali illeno la'eyokkiti maccano macciishshiteyokkiti Maganu kayi baxxawosira qixxeessiyoti yaannona Maganu maassaminoha ikko. Pastor gumulote xa'mo'ya wonano ati kayisitto ani mitteenni kayisammora heda hee'reennana techo tenne xiinxallo qixxeessina hee'noommohu barru sambataho Itophiyu kiiroyino መስከረም 1 ወይም haaro diro teo e'na hee'noommona conquering a heavenly city ወይም gordu katama gordu base ragira yaannohu ledo amadisiisse teo mannu duuchu hagiidhayi no afireno danchare itara dandawo afire danchare uddirara dandawo hakkii saeorichino noota Maganu qaali kulawana hanni tenne aana Maganu qaali yaannore xaphi assite gumulote xa'mo'yaati kayisattonke. Wona kayisoommo baalanna Gibitsete baattonni borojjimmatenni fultinoti Israeelete ooso ammana hoogansanni wodaninsa kaajjillinni ka'nohunni Maganu qixxeessiyonsa fooliishsho e'ukki gatteyo hatte fooliishsho darga e'ukki gatteyo yaate. Lowo geeshsha dadillisaareeti. Ka'i borojjimmate fultiyo lowo geeshsha daafurtiyo halallitte baatto aana lowo geeshsha qarrantiyo kayinnilla Maganu konne baala assa heereenna ammana xe'ino daafira fooliishsho'ya de'awo yino yaate. Kanaani e'iyori doogote aana ilantiyoreeti calla. Na Maganu ammana hooggiyore gungumaano fooliishshosi e'aakki gede yinohu xaareeti. Maganu xaara dihasiisaasi wolete. Xaarikki nafa Maganu yinori digataareeti. Xaariro kayinni lowo geeshsha kaajjadoho yaate. Isi de'awo yee xaarino ayino eessaa dino. Mageeshshi geeshsha Maganu hanqiro laate dandiineemmo yaate. Kanaani e'uri nafa xatini Kanaani e'uri nafa lawishshaho latti Kanaani albira daggawo fooliishsho noota lawishshaho ikkina Kanaani e'uri no geda olantayilla e'u. Wona doogo hexxituta gedeena dikkitino diininsa daanna qasantayi qarrantayi mimmitu ledo raayitayi teedhino. Kayinnilla Kanaani e'uti maati albira hegere fooliishsho noota wona yuummo lawishsha ikkite leellishshate yaate. Kanaani fooliishshona lawishshaho. Lawishshaho. Iyyaasu daga fooliishsho eessate dandiino yaanno Ibraawuyaani maana deessiyonsa yaanno. Maganu kayinni dikapha fooliishsho eesseemmo'ne. Taaga Israeelete ooso ammana hoogansa ka'nohunni afidhukki gattino fooliishsho. Gamu kayinni lawishsha ikkitinota uulla tenne uulla aana Kanaani e'ino baalunkura kayi danchu duduwi maati? Baalunkura Israeelete oosorano ninkerano daggaworamarano sa'yoterano Mootichu Yesuus Kiristoosi ammanteyorira sambatu noonsa hegere sambati gateyonsa albira noonsa yaanno Ibraawuyaani 4:9 aana. Gamu tenne xiqise gamu isessora gateyo sambatu dino Maganu oosora sambatu gateyo yee koye lamalki barra sambatu gateyo yitatto tirtaare. Gateyo remain yaanno qaali no yaate. Hiittoo sambati no? Di lamalki barri sambati koye coyi'raahu maati? Albira sambatu noonsa Maganu ooso. Israeeleteno daggawo lamarano xanooterano Kiristoosi ammanteyorira baalaho hegerera fooliishsho hegere sambati no. Xa tenne uulla aana lamalki barra tini ayirrinseemmo sambati no. Hakku kayinni albira xa koye shiinqa koye'ne tini fooliishsho tenne uulla assineemmo albira dagga fooliishsho la'neemmo ammanate ille. Galatami Maganu. Albira hegere fooliishsho no. Hegere sambati no. Konnira ammanteyorira ammanteyo ammananni jawaatte uurteyorira Mootichu Yesuus Kiristoosi mundeenni haahidhiyoriraati. Hatti hegere fooliishsho daggahuna iimi gordu katama ragirate yaate hatti hegere fooliishshoniiti. Gordu gobbara Magano ammanteyori afidhawo fooliishsho yaate. Na konnira xa techo hasaamboommohu lawishshu daafiraati. Gerechu maati? Iimi dirtu sagale maati? Wayi fuliyu maati? Israeelete ooso baara fultu yaa maricho leellishshawo? Ibraawuyaani 4 no fooliishsho sase aynete fooliishsho no yuummo hatti sasenti fooliishsho maa leellishshawo? Israeelete Ibraawuyaani 4 aana no fooliishsho hakkoye la'nummo lawishsha la'nummo yaate. Hakkuyi gedensaanni wodana'ne kaajjado assidhinoonte techo yine woshshinanni barri noona xa techo yinanni barri heereenna wodana'ne kaajjado assidhinoonte wodana'ne shaqqishidhe yaanno yaatena Maganoho galatu iillo techo yineemmo barri noonke. Soodo lubbote fullummoro Reekki keeru galeyohu tenne arrishsho laihu baalu techo yaanno barri no yaate. Hakku techo yinanni barri kayi ga'a ikkawo yaate. Techo yinanni hee'neenna assi'neemmore baala tewo yinanni assateeti hasiisaankehu konneeti techonke rosi. Pastor Mootichu Batse Maassirohe baxantino roduuwa xaa geeshsha yanna'ne adhitine ninke ledo heedhinoyi daafo lowo geya hagiidhinoommo. Maganu maassiro'ne. Ninkente gede Maganu addire rosiisiyo'ne yine ammanneemmo. Ninke rosiisiyonke daafo yaate. Mootichu fajjo ikkiro daggaho lamalawa 12 roso The Restless Prophet ወይም fooliishsho hoogiyo himanaancho yaanno birxichinni addinni assine Yoonaasi dhagge illachinshe la'neemmo yaate. Techo longing for more ወይም roore halcha roore hasira yitawo hedo aana assinoommo xiinxallo kowiicho gumulleemmo. Wona paasterino kayisinte gede techo aye fooliishshono afi'nummoro teyo aye waano angummoro aye sagaleno intummoro kayinnilla rooru halchineemmohuno Maganu qixxeessiyonkehu roorewori albaanni no yitawo hedo baalunku wodana amaxxa hasiissannonke yaate. Techo xiinxallonke gumulate Maganu ane ledo galanteemmoha ikkawo baalunku galanto. Mootichankenna annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Te uulla aana fooliishsho hoolaari duuchurino heeriro ati fooliishshonke ikkootto daafo, ati heeshshonke ikkootto daafo, atino hegere fooliishshonna heeshsho qixxeessottonke daafo galaxxineemmohe. Macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala ati maassirinsa, addi aste gobbanke ati towaati, keere, hagiirre, fayyimma ati abbattoro huucci'neemmohe, banxeemmohe, galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalawa xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito maassamme. Paaster ateno lowo geya galaxxineemmo, Mootichu maassirohe, maassami. Amen.